asgell mae Cottrell yn mynd. Colbert yn colli'r bel. Corey Shepherd yn chwarae'r bas ymlaen. Yn chwilio am Curtis Gemmet Hudson. Seintis yn gwarchod y bel. Gemmet Hudson yn teimlo bod o wedi cael ei wthio fan hyn. Ac os da gic o'r smotyn. Wel, mae yna anghrediniaeth gan Callum Seinti o'r Barri. Ond mae yna Gerdyn Melin ac mae yna gic o'r smotyn i Pontypridd. Curtis Gemmet Hudson yn brwydro hefo Callum Seinti am y bel. Ac mae'r Llymanwr yn awgrymu i bod yn gic o'r smotyn, mae'r dyfarnwr yn cytuno. A Ben Ahmun yn cymryd y gic o'r smotyn i Pontypridd. Ac Ahmun yn sgorio i roi'r tîm cartre ar y blaen. Rowlio hi i mewn i'r gornel. Ac mae Pontypridd un ar y blaen. Bas ymlaen gan Clayton Green yn un dda. Canfod Ethan Vaughan i lawr y chwith. Vaughan i mewn i'r Cwrt Cosby yn troi un ffordd ar llall ac yn ergydion isel. Ond yn syth am Mike Lewis. Jamie Veal yn taro honna. Ac honna yn y gornel yn cael ei dal yn saff gan George Ratcliffe. Chris Hugh. Ddim wedi cael ei maglu, mae'r dyfarnwr Rick Pratt. Chwarae ymlaen, mae Curtis Rees chwilio am Ben Ahmun i lawr y dde. Ahmun ddim yn camsefyll, ond mae cyffyrddiad braidd yn drwm. Ahmun dal yno. Ahmun yn ergydio gan taro'r postyn. A mergyd oedd bron a rhoi Pontypridd 2 ar y blaen. Reit ar ddiwedd yr hanner cynta. Curtis Gemmet Hudson yn troi'n dda. Shepherd, Cummings yn ei derbyn hyn ôl, a Cummings yn tasgu ergyd ar draws y Cwrt Cosby. Cummings at Gemmet Hudson. Blaidd oedd yno i'r Barri. Curtis MacDonald ar bas ymlaen i McLagan. Colbert ar peniad, a Curtis MacDonald sy'n drwyddo fan hyn i'r Barri. Yr amddiffynwr yn disgyn y bel yna yn wylo George Ratcliffe yn y diwedd. Curtis MacDonald yn mynd i lawr yn y Cwrt Cosby. Yn teimlo bod o wedi cael ei wthio. Yn blaidd allan ei Evan Press ar y chwith. Press. Efo Chris Hugh yn gymorth. Mae Press yn mynd i hun. Y Press yn ergydio. Hwna ddim yn rhy bell. Veal yn colli'r bel yng nghanol cae. Curtis Gemmet Hudson yn lledu honna at Ethan Vaughan, yr eilydd. Vaughan yn taro, ergyd yn y diwedd, yn sydd at Mike Lewis. Evan Press i'r canol, Jarrod Wright, yr unig chwaraewr oedd yno. Press yn mynd am y peniad, troed uchel yn fyna gan Ethan Vaughan. Evan Press i lawr, ail Gerdyn Melin i Ethan Vaughan. Ac mae'n Gerdyn coch. Ethan Vaughan yn cael ei anfon o'r cae. A hynny am yr eildro'r tymor yma'n barod. Veal yn codi honna i'r canol. Peniad allan gan Jarrod Wright. A Pontypridd yn ennill y bel yn ôl. Os na gyfleu wrth ymosod y fan hyn. Curtis Gemmet Hudson yn chwarae'r bas ymlaen i Corey Shepherd. Shepherd sy'n drwyddo. Shepherd yn cadw'r ergyd yn isel ond heibio i'r postyn. Mae'n mynd cyfle gwych i Pontypridd ddyblu mantais. Rick Pratt yn chwythu chwiban, mae'r gic gornel yn dod i mewn. Neb yn ennill honna yn glir yn y Cwrt Cosby. A bel yn cael ei chlirio yn y diwedd allan am gic gornel arall. Chris Hugh yn lledu honna i gyfeiriad Snaith. Mae hwnna'n disgyn i Tomlinson. Mewn i'r Cwrt Cosby, mae dal yno. Oddi ar y llinell gan Ben Ahmun. Ac am arbediad gan yr amddiffynwr Ben Ahmun yn llithro i mewn ar y llinell. Tafled Evan Press i Chris Hugh. At y postyn pella. Mae'r peniad yna'n un da gan Ben Blaidd. A George Ratcliffe yn gorfod dod o draws i'w harbed hi.
Ben Ahmun yn troi'n dda, heibio i Ben Blythe. Ahmun ar ben ei hun rwan yn clywed y waith gan Owen Pritchard. Mae yna le gan Owen Pritchard, yr eilydd sy'n newydd ddod ymlaen i Pontypridd. Yn ergydio ei hun. A honna heibio i'r postyn bella. Blythe dan bwyso gan Corey Shepherd. Blythe yn colli honna i Corey Shepherd. Mae yna le gan Clayton Green i lawr y canol. I Pontypridd, Clayton Green y capten. I selio'r fuddugoliaeth am arbediad gan Mike Lewis. I rwystro Clayton Green. Blythe a'i ben yno. Rhys yn rheoli i Pontypridd. Owen Pritchard. 3 yn erbyn 2 i Pontypridd rwan. Owen Pritchard ar draws y cwrt Cosby, Curtis Rhys. Curtis Rhys, arbediad campus arall gan Mike Lewis. Pontypridd wedi cael sawl cyfle i sicrhau'r triffwynt yma.